Pastor pa, hanam nang se ma dingin, ama pha ta, a so pi ta, ama ina chan chu ke ei pe jin, ama chunga kipa thu ka seiyin. Tunin, ti, Buin pu tun som in na, Kesep hinsona, Pathen a taona khat nei masa utin, bou piu le, achomcha khat pi ka pi tho ka bang ni ka hon in mong in. Taona ka nei ding ahin, Pathen thu khat 15, chang 13 na a, Lhagao Theng thahat vanga kinepna le sepna nei theina dingun, kinepna Pathen in natahsan nau chu kipa thanopna le chamna, lungmonna in dip le sep tahen, Pathen semsim lopna Pathen boh peh u hen lang. Buin pu tun som in na, Pathen in taona nei nei. Hichan dia dammo leisetna anat vang chun ajing athai in, Kesep kithinsona khat na kaga mu kit tan. Ama hi dammo jongle, nanga hoa choi la te ne ti le, hung thoudoh veng ti dan, chan dia ka nopna nei dan ahi. Insung mite ho hi ama banga nasah thanom jong kahe behseh pon. Amaho hi insunga dinga pendoh a chu pasal thum ahiuvin. Ama chunga khat, noiya khat pasal thum ahi. Adang ho hi ama banga Pathen vahchoi la a lunglut jong kahepon. Thanom tah jong kahepon. Ama hi atup ben Lhagao lama Pathen in huhhingna apehna hi Pathen vahchoi la sah lang hi thanopna talent tampi ahi dan ahin. Hichun ama tobanga hi ama bana chate ho jong Pathen vahchoina la sah a hung lunglutna thanom tah a hung pang ding jong hi ama tobang hi jong akimu behseh kit pon. Ama tobanga hi Lhagao a lasah kipana thanom tah a Pathen vahchoi la in che ding hi khat le ni jong um nalai le phalheh jeng ding ahin. Hichun tobang tobang in sei diuvin hinkho jong ama a dinga akichaina lam chu, ano ahitan, nai lam ahitan. Hichun akichaina lam a jong Pathen vahchoi la sah la kilut ho hi ve nai la, kamai cheh cheh jeng in. Ama hi, bei bang khat ni hin lang le tabang kiloi khomna, Pathen vahchoina khom lang hi behseh lou dam ti ka gel jin, kamai ka sei in, Bible sunga dinga abung tam pen ahi. Bung 150 ahi. 1189 Bible bung a hin aumin. Hiche 1189 lah a chun 150 hi Psalm ahi. Psalm hi ipi kiti ham tile praise, Pathen vahchoina tina ahi. Psalmos kiti Greek a, hichu Pathen vahchoina tina ahi. Pathen vahchoina hi Bible sunga dinga atam pen ahi. Bu hijat a hi Psalm lekhabu hi sima le Pathen vahchoina ngen, Pathen thangvahna, vahchoina toh Pathen hou ding ti hi akiha sei pen chu ahin, hichun Pathen in jong ama vahchoi ding jong adei mong e ti hi akimu thei e. Pathen vahchoi la sah teng uva Pathen loupina dingin kei jong Pathen la kahin sang e ti diuvin. Pathen loupi chu isei le alam khat a sei le Pathen chu aloupi sa ahin. Eihon loupi sah ding chu hithei lou ahin. Pathen vahchoina kiti lang le kilom lep dam kati. Pathen vahchoina dingin kiti lang le. Ahi Pathen hi vahchoi choi ding dinga lom lom. Pathen vahchoi ding apha lou mai. Pathen kipa ahi. Hia chu Pathen thu ahi ve na ahi. Pathen vahchoi ding. Mihon Pathen avahchoi dan u chu tun sei bang uvin, Psalm lekhabu a, bung 150 atam pen hi, bung hijat a jong chu achang tam pen hi bung 119 na pa ho atam pen in Pathen vahchoi dingin thu kisei ahi.